Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peunyata umum hak-hak asasi manusia bansigom donya, bahwasa jih peungakuan ateueh martabat alami manusia dan hak-hak nyang sama rata dan mutlak nyang han keumah tapeumeukleh nibak mandum umat manusia na kheueh ateueh dasar keumeurdekaan, keuadilan dan keudamaian dalam donya. Bahwasa jih buet hana peuduli dan buet peuhina keu hak asasi manusia nyan ka meungakibat keu buet-buet zalem dan biadab nyang peuteupeh até umat manusia, hingga umat manusia meuhajat keu saboh donya nyang disinan manusia jeuet geunikmati keumeurdekaan bak geumarit dan bak geumeuagama, dan bibeueh nibak rasa teumakot dan rasa kureueng. Hai nyoe ka geupeunyata sibagoe cita-cita nyang paleng manyang nibak bandum umat manusia, bahwasa jih hak-hak asasi manusia peureulée teupeulindong deungon na peuraturan huköm, supaya manusia hana geupiléh peumbeurontakan sibagoe jalan keuneulheueh nyang teupaksa untuk geupeuglah droe geuh nibak keuzaliman dan peunindasan. Bahwasa jih na kheueh that peunteng bak tapeumaju hubungan meusahabat antara neugara-neugara. Bahwasa jih rakyat nibak Peurserikatan Bangsa-Bangsa PBB dan piagam geuh ka sigoe treuk geupeujeulaih keuyakinan gobnyan keu dasar-dasar hak asasi manusia ateueh martabat dan yum sidroe-droe ureuëng, dan ateueh hak-hak nyang saban nibak ureuëng inong ngon ureuëng agam. Dan ka geumeuintikeuet untuk tapeumaju taraf udeb dan keumajuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bansa Aceh mupakat meupeunyata umum hak-hak asasi manusia bansigom donya. Bahwasa jih peungakuan ateueh martabat alami manusia dan hak-hak nyang sama rata dan mutlak nyang han keumah tapeumeukleh nibak bandum umat manusia na kheueh ateueh dasar keumeurdekaan, keuadilan dan keudamaian dalam donya. Bahwasa jih buet hana paduli dan buet peuhina keu hak asasi manusia nyan ka meungakibat keu buet-buet zalem dan biadab nyang peuteupeh até umat manusia, hingga umat manusia meuhajat keu saboh donya nyang disinan manusia jeuet geunikmati keumeurdekaan bak geumarit dan bak geumeuagama dan bibeueh nibak rasa teumakot dan rasa kureueng. Hai nyoe ka geupeunyata sibagoe cita-cita nyang paleng manyang nibak mandum umat manusia. Bahwasa jih hak-hak asasi manusia peureulée teupeulindong deungon na peuraturan huköm, supaya manusia hana geupiléh peumbeurontakan sibagoe jalan keuneulheueh nyang teupaksa untuk geupeuglah droe geuh nibak keuzaliman dan peunindasan. Bahwasa jih na kheueh that peunteng bak teupeumaju hubungan meusahabat antara neugara-neugara. Bahwasa jih rakyat nibak Peurserikatan Bangsa-Bangsa atawa PBB dalam piagam geuh ka sigoe treuk geupeujeulaih keuyakinan gobnyan keu dasar-dasar hak asasi manusia, ateueh martabat dan yum sidroe-droe ureuëng, dan ateueh hak-hak nyang saban nibak ureuëng inong ngon ureuëng agam, dan ka geumeuiktikeuet ateueh peumaju taraf udeb dan keumajuan sosial dalam suasana keumeurdekaan nyang leubeh luwah. Bahwa sajih neugara-neugara anggota Perserikatan Bangsa-Bangsa ka geumeujanji keudroe geuh beukeurija sama deungon PBB untuk peumaju rasa horeumat nyang universal keu hak-hak asasi manusia dan hak keumeurdekaan. Bahwa sajih keuseupahaman dan keuseupakat nibak hak-hak dan keumeurdekaan-keumeurdekaan nyan nakeuh that-that peunteng untuk jeuet tapeulaksana ikrar di ateueh nyan keubiet-keubiet. Maka deungon nyoe, Majeulih Umum PBB meupeunyata, peunyata umum hak-hak asasi manusia sibagoe saboh Aceh, merdeka Aceh. Merdeka. Merdeka Aceh. Apapun cerita, Aceh harus merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Free Aceh, free Aceh, free Aceh.